Tunia hi Bruce Lee thusim sei ding request aum jeh in Bruce Lee thusim ana sei u hite. Bruce Lee hi 1940 kum a November 27 nikho a chun Chinese Hospital, Chinatown, San Francisco kiti mun a chun ana pengin ahi. Chinese ho seidan in Bruce Lee hi dragon kum le phat sunga apenge akitin, hiche chu mi vangphatah le hiche phat sunga peng chu moh mi ahipoi tin jong tahsanna lentah ana nei uvin ahi. Bruce Lee kum 3 vel ahi ahin, a insung mi anu apa toh Hong Kong a ahung uvin ahi. Bruce Lee pa min hi Lee Hoi Chen akitin, apa hi Han kiti Chinese tribe ho ahin, anu hi Grace Ho akitin, anu hi Europe le Asia mix cha ahi. Bruce Lee pa hi amaho khanglai a dinga Canton opera star khat ahi jeh chun, Bruce Lee hi chapang cha ahi a konin film industry in ana lut pan in ahi. Bruce Lee apen lhah, lha 3 jouvin Golden Gate Girl kiti hiche film a chun naosen in apang pan tan ahi. Film tamtah, film dang ho a jong chapang in ahung pang to peh in ahi. 1950 kum a chun The Kid kiti film chu apa toh ana thokhom lhon in, Bruce Lee hi kum 18 ahi ahin film 20 in ana jao phatan ahi. Martial arts kung fu lang ana sei kit u hite. Bruce Lee a dinga kung fu langa ahung khandohna len pen hi Wing Chun ana jil hi ahi akitin ahi. 1956 le 1957 kum a chun Wing Chun teacher Yip Man noi a Bruce Lee in Wing Chun ana jil in ahi. Ahivangin Bruce Lee in ajil khompi aloi ho hin ama hi ana kitrain khompi nom ji pouvin ahi. Ajeh chu China te hin amaho martial art technique hi Asia mi, China mi tilou hi ahet ding ana doilou ahi jeh chun Bruce Lee hi mix cha ahi jeh chun ana kitrain pi nom ji pouvin ahi. Hijeh chun Bruce Lee in private a Yip Man le Wong Sung Leng chule Wong Kem Leng kiti Wong student khat toh ana kitrain ji in ahi. Bruce Lee teacher ho chun Bruce Lee khut le keng gan jeh chun ana pahcha thei lheh ji uvin ahi. America a kon Hong Kong ahung kile chan in jong Wong Sung Leng kom a training ala jom jing e jong akitin ahi. Bruce Lee hin street fight ho ana habol jeh chun apa hi ana lunggim lheh in ahi. Bruce Lee a ding gelna in United States a koidoh ding lunggel ahin nei tan ahi. December 1960 kum chun Edison Technical School a kon high school ana chai in ahi. Chujouvin March 1961 a chun University of Washington a chun ana kai pan kit in Dramatic Arts, Philosophy, Psychology chule subject dangdang ho ana sim in ahi. 1999 University article in ana seidan in subject dang ho jouse sangin drama lang hi ana halunglut lheh e jong ana kitin ahi. 1964 kum chun lekha sim ana ngatan, Oakland mun a James Yimm Lee koma um dingin ana che in ahi. James Yimm Lee hi Bruce Lee a dinga kum 20 langa senior ahin, martial arts langa minthang tah khat jong ahi. Bruce Lee le James Lee akitho lhon in Oakland mun a chun Jun Fan Martial Arts Studio kiti khat ana hongdoh lhon in ahi. James Lee chun Bruce Lee chu American martial artist Eddie Parker kitipa toh akihetsah in, amaho toh kitho in The Long Beach International Karate Champion khat organize ana bol uvin ahi. Hichea kon chun Hollywood ten Bruce Lee chu ahin hepan uvin ahi. 1964 kum mama a chun Jing Ye Kun, Northern Shaolin le Tai Chi master themtah a ana kihe Ma Kin Fang student Wong Jack Man toh private match nei dingin ahung um lhon tan ahi. Hiche ni a chun Chinese community hon Bruce Lee chu ahatmo a ahile martial arts school ahon pen chu akha ding, ahat joh a ahile, sap gangte hihen non-Chinese hijongle ahil nomnom ahil thei ding tin challenge abol uvin ahile, Wong chu ana nom pon ahi. Bruce Lee in Chinatown Theatre sunga koi hijongle kajo lou aumpoi tia alhangsap jeh a ken challenge kabol ahin, sap gangte hihen non-Chinese mi hijongle amaho against na a kabol ahipoi ana tin ahi. 1967 kum chun Jeet Kune Do kiti kinah dan style khat Bruce Lee in ana semdoh in ahi. Chuin The Green Hornet season khat shooting chai ahin, The Jun Fen Kung Fu kiti institute khat ana hongdoh kit in, hiche a kon chun style chom chom ana semdoh in ahi. The Style of No Style kiti ho, The Intercepting Fist kiti ho. The Intercepting Fist hi Jeet Kune Do a jong ana kihe in ahi. 1964 kum a chun ji ana nei in, aji min chu Linda Lee Cadwell akitin ahi. Chuin February date 1, 1965 kum a chun Brandon Lee kiti chapa khat ana nei in, chule April 19, 1969 kum a chun Shannon Lee kiti chanu khat ana nei kit in ahi. 1971 kum a chun Longstreet kiti television series a chun episode li chan ana pang in ahi. Bruce Lee a dinga leading role hina masapen chu The Big Boss 1971 kum a ana kisem chu ahi. Hiche The Big Boss kisem ahin box office a lolhinna lentah ana mu in, Asia keu hilou in gam chom chom a jong ana minthang lheh in ahi. Chujou in 1972 kum a chun Fist of Fury film ana semdoh kit in, amasa a asem The Big Boss record chu ana sukeh jou kit in ahi. Chuin 1973 kum a May date 10 ni ahin Hong Kong a Golden Harvest kitina mun a chun Enter the Dragon film a ding automated dialogue replacement section anei uvin ahile, Bruce Lee chu luchang nat jeh in khohelou in alhu in ahi. Amahon jong gangtah a Hong Kong Baptist Hospital a apolut uvin ahi. Chuin Bruce Lee hi cerebral edema kiti lhuhpom natna nei ahidan ahedoh tauvin ahi. Hiche a pat chun lou le ai ho a hi ana kivekol jing in ahile, July date 20, 1973 kum a chun Bruce Lee hi actor George Lazenby kitipa toh dinner nei dingin aum lhon in ahi. Bruce Lee ji Linda Lee seidan in, nilhah lang pung 2 vel a chun producer Raymond Chow toh in a akimuto lhon in, Game of Death film sem ding thu pung 4 lang chan aseikhom lhon in, chuin Bruce Lee loi ho Taiwanese actress Betty Ting Pei kitinu in a ani lhon a ache lhon in, athum uva script ho ave uvin ahile, chomkhat jouvin Chow chu dinner meeting na a jao dingin apot pai in ahile, Chow potdoh jou chomkhat jouvin Bruce Lee chun, kaluchang ana e ahin tin, chuin Ting in jong painkiller anehsah in, pung 7:30 lah vel ahin chomkhat gakijam inge atin lupna lang ajon e atin ahi. Bruce Lee chu bu ne dinga ahung lou phat in, Chow chu akou dinga apartment lang ache in ahile, lupna chunga kijam Bruce Lee chu aphongdoh jou tapon ahi. Chuin doctor ho chun ambulance a Queen Elizabeth Hospital langa apoh masang uvin, minute 10 lang aboipi uvin, ahivangin hospital alhun jou uvin, athitai tin ahin phongdoh uvin ahi. Bruce Lee athi ahin kum 32 ahibep nalaijin ahi. Thusim akichai tai.